Training on food processing and value addition jaimek kedengpon. Jakong nipai inquiry lakha krei troxi sucheng dhanta kaparlo. Harlung langswa long NGO hin benche patri ponsi training on food and value addition jaimek dengpon. Bangswa jaimek long director Bidasing be penja ponsi. Homemade pickle mate hemalong kasemara charla pen kaprek a juice kaselampon aseke tame pipon. Bangswa jai megalong ang jokpani police station hin pen se tame nang chetong dun lapen NGO long claim dun bang phiat anparta rong rat tum chetong dun pen ingsam jin pen jai mek pachonton langkhang pen komor kathal nang kelo berta malong news. Pini nalitum labangso ajai mek kedeng labangso puthak kan pachini ponikha. Nilitum tarik resir kepen pini ingkoi ni nianggong nilitum kaselam angke jili selam pono lapen ke anaro jus nimo jus lapen ke nilitum la asar kaselam hanup lapen ke nilitum kaso anggong along kacetong member mate rong pen gewang group ini alang le tum phan labangso agriculture department officer tum labangso ke than pon ateng pen si samjin pen tum pachun ponlong lo tapen adun thun tum labangso certificate kiron ponta niltum alang le tum phan pachetang pon si niltum puthot non iprang gewang thuji phan ke niltum bang ke ako collaboration mate agriculture department niltum labangso NGO benabang ke thot rongara ta phan ke claim ke da majai mek ACP pon thuji bang ke niltum bang non ma ke han ga tiki penjeng lok rongalong kaching thur nai ku pipi ma labangso ang deng bang niltum na ko puthot niltum pini niltum labangso bang chengwai pon papas thuta alo laso chengwai pen niltum puthot non ke claim thuji prang phan ke karbiang lo adang pi chot kali niltum ke asam adang pi phantame niltum labangso unana bang ke niltum cherap chitu pen claim bon ji kapre ka department long tame niltum cherap ji puji niltum pini cherai pon Napen nangli arpu lapen nangli tum NGO ahin pen ke kemang puthak kan pachini ponikha. Institute Homeo and Health Science Education Aid Foundation ahok pet niltuma kemanga bang ke karbia khe inglong aso itu traditional labangso isi akemang pon bang ke medical labangso sub institute bang niltum akemang pon bang ke lalo isi bang ke niltuma athipi kemang pon bang ke inglong long kitu tang adawai karbiang long bang ke ilitum long non ke thek long ifu so pok so sing jam pasi pirui karchu kan cenglok repi ka cenglok bang ilu tum hawar do labangso bang nil tum non nursery lapen e pon bom lo lapen nil tum non success lo stamin nil tum ahok pera bang ke isi financial lamaso sabu katora jok sinil tum men labangso jakong bang ki kom cholo lasi nil tum bang lasi dak hamren dan cenglok boy thalangso pu bukajan dak karbiang long dak soseng dhanta long bangke headquarters niltum pathik pon lo niltum labangso ajai me bang keteng pon bangke niltum bangke non ke thek long niltum ki claim an bangke kichun tangsi kidulu Ngenang li arpu ke nili laso Institute Homeo and Health Science Education Aid Foundation long bangke nili la medicine na thu bangke nili medical joint director napen nangli long nang cherap dun bang pu tuma arpu than pachini ponikha do niltum long non nililong dola ordinator lalang de jon bora dola lapen chief executive niltum long ya em mata siam lo alang de dum kormu to choklon